Hey. Sengibanjwa yini manje kanje? Wo. Nguwe just la. Ngabona bafana abadala. Yini indlela sihambile? Ngiyona ngifuna ukusukusula ngayo bese ngiyalala. Wo, akuphethe nini? It's me stress free. Ngibona ngiba right over. Yes. Uyabona impela wenzeka nje. Aseki bafana bang ngifuna update. Mboto wenzeka nyalo wena. Fana mdala ngakubona kusuka ngawe kusasa wena. Sukusule. Wena uthi ngivele ngicedzile ngawe. Vele wena namhla silala siyayisisothi lethu nawe iyaphela. Tomorrow and today.